Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam untuak dunsanak ambo di mano barado, semoga dilimpahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dunsanak ambo di mano ni barado? Jadi ambo kini poi ka porak atau ka sawah ambo. Jadi ambo kini mempersiapkan segala sesuatu untuak dibawo ka porak. Jadi ambo ambiak aia minum. Ambo ambiak parang atau ladiang untuak dapek dipergunokan beko di porak atau sawah. Jadi, di sambilan tu ambo ingin mancaliak kegiatan warga atau masyarakat nan ado di sekitar tampek ambo karajo. Jadi, ambo pai ka situ bajalan kaki. Jadi, ikutilah perjalanan ambo yo, dunsanak yo. Semoga dunsanak terhibur dengan cara atau perjalanan ambo pagi ko. Kolah dunsanak, jalan menuju tampek ambo karajo. Jadi kolah rumah warga di kampuang kami. Jadi tingga di kampuang begitu sunyi dunsanak. Suasana begitu damai. Kami tingga di kampuang. Cito malah, Tek. Yalah, cito tadi. Udah sunyi-sunyi jo. Merah. Kolah dunsanak, suasana pagi di sawah, di tapi rimbo, begitu paginyo hari ko. Jadi kabuik begitu menyelimuti persawahan di kampung kami yang tercinta ini. Kolah dunsanak, begitu diselimuti kabut. pagi-pagi, begitu sejuknya pemandangan di tengah-tengah persawahan. Ini ada kebun mentimun.